La suite des programmes sur Média, comme ça a été annoncé il y a quelques instants par Nora, eh bien c'est le coup d'envoi tout de suite de Maghrébin au quotidien. Divorce, remariage, rupture, pourquoi c'est devenu aussi courant dans notre société? Le problème de fond a déjà été discuté et soulevé par le docteur Chabesh. Il faut en résumer uniquement, bien sûr, je résume. Communiquer et être sincère avant le mariage, c'est-à-dire pendant la période des fiançailles et après aussi bien évidemment. Il faut énoncer ses attentes, les nommer à son partenaire et à sa partenaire pour établir cette communication. Il faut donc structurer son esprit pour réussir sa relation. C'est notre but avec vous tous les jeudis justement, docteur Amel Chabesh. Donc on reprend tout à zéro avec nos auditeurs à travers les rendez-vous du jeudi. La semaine dernière, eh bien c'était les bases saines des fiançailles, donc de la période de rencontre, de connaissance. Aujourd'hui, les bases saines du mariage, entre autres pendant la nuit de noces. وقد اقترنت مناسبة الزواج في المجتمع المغربي أو المغاربي على الأصح بتقاليد كثيرة مختلفة باختلاف المناطق، كما أن طقوس الزفاف تتنوع ولو نسبيا حسب إمكانات الأسرة وبيئاتها الاجتماعية. ورغم أن بعض هذه التقاليد ضاربة في القدم إلا أنها لا تزال إلى اليوم متجذرة في حياة الناس، وربما يعود تشبت البعض بعاداتهم وتقاليدهم إلى كونها تعكس ثقافة عريقة توارثتها الأجيال. وفي المقابل هناك من يرى أن مراسيم الزواج يجب أن تتماشى مع روح العصر لكي تتلائم مع الظروف الاجتماعية والمادية للأسرة، وحتى نحيط ما أمكن بمختلف وبكل حيثيات حفل الزواج أو العرس كما نطلق عليه وما يترتب عنه وما يسبقه من تحضيرات واستعدادات. نستضيف معنا كما تفضلت ياسمين كل يوم خميس نستضيف معنا الدكتورة أمل شبش، أخصائية في الأمراض النفسية والأمراض الجنسية، أو على الأصح كل ما يتعلق بالزواج. إذن مرحبا بك معنا مرة أخرى في استوديوهات إذاعة ميديا في يوميات مغاربية. اهلا خديجه، اهلا ياسمين، انا سعيده معكم هذا النهار وكنحيي المستمعين المغاربيين في كل مكان. والموضوع ديال اليوم مهم جدا. نعم. يعني كنشجعوا المستمعين باش يتكلموا معنا ويعيطوا لنا ويطرحوا الاسئله ديالهم تماما في ما كانوا، وحنا موجودين هنا باش نذكروا في هذا الموضوع اللي هو ليله الزفاف. نعم. طيب إذا بداية دكتورة أمال، تقاليد الزواج بالمغرب العربي، يعني أقصد هنا مراسيم الزواج بين الأمس واليوم، كيف تراها دكتورة أمال يعني حاليا؟ نعم خديجة، أنا يعني كنشوف بأن المغاربيين في كل مكان، يعني في ما كانوا عايشين في البلاد ديالهم، يعني المغرب، تونس، الجزائر، ولا حتى برا في الأماكن، يعني في فرنسا، في بلجيكا، كلنا بحال كنا كنتشد، يعني شادين بزاف التقاليد ديالنا. نعم. وهذا واحد الحاجه اللي مزيانه، ايجابيه بزاف. نعم. اكثريه في هذا الشيء ديال بحال ديال الزواج ولا حوايج اخرين، ولكن الزواج بالضبط عندنا ديك التقاليد ديالنا اللي حنا كنشدوا فيها مزيان. نعم. طيب إذا دكتورة أمل، يعني شنو هي الأسباب ديال التشبت بالتقاليد، يعني خصوصا في هذا الزواج؟ حفل الزواج يعني ضروري تسبقوا بعض الامور اللي هي متعارف عليها في داخل العائلات، داخل الاوساط. نعم. يعني هي بعد واحد الحاجه، بعد في كنكونوا حنا مشدين بهذه التقاليد ديالنا، بعد كنجمعوا العائلات، يعني كنكون عندنا واحد الحاجه اللي نقدروا نتبادلوا بها، نقدروا نتفاهموا بها بيناتنا، يعني حنا كعرب كمغاربيين. نعم. هذه من جهه اخرى هي كاينه الهويه ديالنا، يعني ليدونتيتي ديالنا. نعم. يعني كنعرفوا راسنا، يعني كنعرفوا راسنا في هاد الحفلات، في هاد المناسبات، عليها مهم بزاف كنحققوا داك الترابط الاسري مثلا. نعم. يعني الترابط الاسري، ولكن حتى الهويه، حتى ليدونتيتي ديالنا. نعم. كعرب في كيكون واحد الزواج بواحد لا مانيير، تما فين كنقدروا نعرفوا يعني براسنا كعرب، بثقافتنا، بتقاليدنا، بديك الشيء اللي اجدادنا وابائنا، ديك الشيء كيفاش هما تعاملوا في هذاك كيتوارثوا الاجيال. نعم كيتوارثوا. دونك كنوصلوا لواحد الحاله اللي مزيانه، اللي هي كان عندنا جذور. وهذاك الجذور مهمه جدا لاي واحد، يعني لاي مغاربي، لاي انسان يعني عاده اي انسان لابد ما يكون عنده الجذور، حتى ما عندوش الجذور كيكون تالف.
نعم. Alors, docteur Chabash, vous insistez sur l'importance de faire référence à notre culture, aux pratiques de nos parents, de nos grands-parents. Mais justement, si on revient juste à nos grands-parents, est-ce que les mariages se faisaient de la même manière? C'est-à-dire qu'avant, eh bien, il n'y avait pas de traiteur. Tout était fait à la maison. Les tantes, les cousines, enfin, c'est la famille qui organise tout ça, qui se fédérait déjà pour organiser ça, ça coûtait moins cher. Tout ce qui est une gafa aussi, c'était les femmes qui préparaient la mariée. Enfin voilà, ce genre de choses. Aujourd'hui, un mariage réussi, le gage d'un mariage réussi, c'est les dépenses. Plus on dépense, et plus on se dit, eh bien, pour se donner toutes les chances de réussir sa fête. Avant, non, avant c'était une histoire de famille. Bah, parce que déjà on est dans une autre ère, on vit dans un autre moment, mais le principe est le même, c'est-à-dire que quand deux personnes s'unissent et décident de se marier, il y a toujours une fête derrière. Pourquoi? Parce qu'il y a la rencontre des deux familles, la connaissance des deux familles et surtout la connaissance, c'est-à-dire faire connaître que ces deux personnes sont mariées, parce que c'est dans notre culture et c'est dans notre religion que de faire connaître que ces deux personnes se sont unies devant Dieu, devant la société, devant les deux familles. Donc ça, la base est la même. Mais reste alors les méthodes et comment on peut arriver à organiser cette fête. C'est vrai qu'avant, il y avait c'était surtout familial, voilà, parce qu'il n'y avait pas de traiteur à ce moment-là. Mais il y avait par contre les cuisinières, c'est-à-dire qu'on faisait appel à une bonne cuisinière du quartier et donc elle faisait le travail, mais toujours dans un esprit, je dirais, familial. C'est vrai qu'avec le temps, maintenant on est en 2010, donc il y a d'autres repères, il y a d'autres modes. Je dis pas que je suis d'accord par rapport aux dépenses. C'est un état des lieux. Oui, mais parfois les dépenses sont vraiment trop énormes. Oui. C'est extravagant, c'est-à-dire que c'est trop. On dépense trop dans cette nuit de mariage. Bon, certains disent ouais c'est pour me faire plaisir, c'est parce que c'est ma nuit, c'est ma seule, parce qu'il y a l'idéalisation de l'union et du mariage. Donc la jeune fille, elle veut faire un super mariage. Laylatul Amr, effectivement. Donc il y a cet esprit de vraiment que ça soit le meilleur jour de la vie de l'homme ou de la femme. Mais ce qu'on oublie, c'est que si on dépense trop. Bon, en général, ce sont les familles qui s'occupent des dépenses. Hein. En général, si ils se sont mariés jeunes, c'est les parents qui se mettent d'accord d'une certaine manière pour financer les mariages. Mais sincèrement, c'est-à-dire dépenser autant dans une seule soirée, c'est vraiment... je dirais une dilapidation un peu de l'argent, parce que cet argent, il peut être utile pour autre chose, pour démarrer une vie à deux, c'est-à-dire pour acheter un appart, peut-être même pour voyager, pour acheter une voiture, ou juste mettre de l'argent de côté pour acheter autre chose, c'est-à-dire faire une fête, mais qu'elle ne soit pas énorme. Alors d'autant plus que justement cette fête-là, plus on y met d'argent et peut-être plus elle va créer de problèmes. Et puisque le but aujourd'hui pour nous dans cette émission et avec vous, c'est de structurer l'esprit pour démarrer une vie de couple saine. Est-ce que ce problème d'argent, déjà pour le coût de la fête, peut être une source de problème pour le couple ou pour les deux familles, c'est-à-dire... je dirais pas que plus le mariage est grandiose, plus il créera de problèmes, non, mais plus... On a envie d'y mettre d'argent. Ouais, mais plus il est grandiose, plus il est énorme, plus il est... C'est-à-dire qu'il n'amènera pas, en tout cas, plus de bonheur. Moi, je préférerais dire ainsi que de l'autre côté. C'est-à-dire que c'est pas en mettant énormément d'argent qu'on va démarrer un mariage réussi. C'est vraiment l'idée principale. Effectivement, par exemple, moi, je vois des gens autour de moi, que ce soit au cabinet qui viennent consulter ou autour de moi, qui prennent des crédits. Alors c'est incroyable. Ils prennent des crédits pour financer leur mariage. Mais pour faire un grand mariage, c'est-à-dire que des crédits de 20 briques, 30 briques, 70 briques, 100 briques, mais c'est énorme. C'est vraiment, les gens devraient être conscients que le bonheur, c'est pas dans l'argent, c'est pas dans comment
ça sera mon mariage, combien il sera grandiose. Ne pas mettre trop la pression sur le mari, parce que à ce moment-là, il y a beaucoup de jeunes filles et de jeunes femmes qui mettent beaucoup de pression sur l'époux. Alors l'époux, on voit l'époux qui est complètement flippé, qui commence à essayer d'avoir de l'argent à droite à gauche, de se débrouiller, tout ça, pour acheter, parce qu'on n'a pas parlé des préparatifs, c'est-à-dire acheter les tissus, acheter les trucs. C'est vraiment codifié. Voilà, c'est dans la culture. Mais c'est codifié dans toutes les cultures, c'est-à-dire dans la culture maghrébine. On a un code, il faut faire ça. Et c'est des choses qu'on fait depuis des années, des siècles. طيب إذا على ذكر هذه القروض يعني اللي كيبداو بها العرسان يعني حياتهم الزواجية يعني نعم. مثقلين بهذه الديون يعني شنو هما المشاكل اللي تقدر يعني ترتب أو تصادف الزوجين يعني في الليلة الأولى والكل يعلم ما يعانيه يعني كل منهما من توتر وقلق يعني وتحضيرات مسبقة يعني شنو يقدر يترتب؟ يقدر يترتب بزاف المشاكل على خديجه. بعدا ديجا في الحفله هي بعدا بزاف الناس كيدابزوا في الحفله. العائلات كيدابزوا في الحفله. علاش؟ كتقول لك لا هاد الطبالي القدامين لعائلتي، ولا هو كيقول لك هاد الطبالي لعائلته. يعني ديجا في الاول ولا بحال دابا الوالد ديالها يعني كيتناقش مع ولده ولا مع راجل المراه ديالو. يعني بزاف ديال المشاكل اللي اكثريه كتكون ديال الفلوس. لا انا خلصت اكثر، لا انت خلصتي اكثر، لا انا خصني نبان عليك اكثر. يعني كنصدقوا مدخلين ليغو، كندخلوا ليغو. يعني كيدخل واحد النوع من التنافس بين الاسره واسره. تنافس، ولكن ديك التنافس اللي ما عندوش علاش يكون. يعني جوج الناس اتفقوا باش يتزوجوا، خاصهم يديروا داك الشيء اللي يقدروا عليه، ما يزيدوش اكثر وما ينقصوش اكثر. يكون هناك احترام، عندهم حفله يعني يعرضوا على الناس اللي غيقدروا يعرضوا. حيت حنا عاود عندنا في المغرب العربي بعض المرات كيقول لك علاش ما عرفتيش فلان، علاش ما عرفتيش فلان، خصك تعرض على فلان، خصك تعرض. حنا عندنا بزاف ديال القواعد اللي بعض المرات يعني شويه ثقيله مكلفه بزاف. والعرسان فين كيبداو الحياه ديالهم في الاول يعني كيتعذبوا بعض المرات، كيتعذبوا لما كانش اكثريه العائلات كيعاونوهم. يعني الحمد لله حنا مازال في العرب عند العرب، يعني المغرب العربي مازال العائلات كيعاونوا ولادهم. نعم. حنا مازال عندنا ماشي بحال اوروبا بغيتي تتزوج تتزوج، دير اللي بغيتي. ما عندنا حنا ما عندنا غرض، عندك فلوسك، عندك خدمتك. في مجتمعنا مازال كاين داك التعاون الاسره مع هذا شنو الحمد لله في المجتمعات ديالنا مازال حنا عندنا يعني يعني نعاون خويا، نعاون اختي، نعاون هذا غيتزوج. بحال انا ديك النهار واحد السيده عندي في الكابينه قالت لي انا خايتزوج، غنشري ليه الثلاجه ولا غنشري ليه يعني حنا عندنا تعاون بيناتنا، وهذا الحمد لله مزيان بزاف. يعني كيعاون بزاف العرسان. Alors justement, pour rester dans cette préparation du mariage, il y a des conflits qui peuvent en découler et des solutions, bien sûr, parce qu'on est là surtout pour ça. Donc on remarque que la préparation du mariage et de la fête est souvent une période de gros stress et de grosses tensions pour le couple. Est-ce que c'est normal que ce soit une période de stress alors que c'est supposé être, encore une fois de façon romantique, c'est supposé être idéalisé? Et parfois on assiste même à des annulations carrément pour cause de mésentente. Ouais, mais c'est parce qu'ils n'étaient pas sûrs d'eux-mêmes, je suppose. Hein, parce que c'est vrai qu'on entend beaucoup d'histoires, genre le mari n'est pas venu au mariage, la femme, elle s'est disputée avec sa belle-mère, enfin sa future belle-mère, et donc on entend beaucoup, mais c'est vraiment des cas particuliers, franchement. C'est-à-dire que dans notre culture et dans nos traditions, quand deux personnes décident de se marier, ils s'unissent, quoi. Mais ce stress, effectivement, n'arrange pas les choses. C'est un stress énorme. Mais je dirais que dans la vie en général, quelle que soit la vie, quand il y a un changement d'état, c'est-à-dire quand on passe d'un état à un autre, il y a obligatoirement un stress. Juste un déménagement. Oui. Vous déménagez d'une maison à une autre, il y a un stress. Vous achetez une nouvelle voiture et vous devez vendre votre voiture, l'ancienne, il y a un stress. Le mariage est un stress. Avoir un enfant, enfin la grossesse, l'accouchement est un stress. C'est tout être humain, quand il passe d'un état à un autre où il y a un changement, donc un changement d'habitude, parce que l'être humain, foncièrement, c'est un être humain
de routine. On est habitué. Mais ça, on ne nous le dit pas. On nous dit normalement le mariage, c'est le jour le plus beau de la vie. L'enfant, c'est la grossesse. Je dis pas le contraire, Yasmine. Oui, mais on nous prépare pas à ce stress. On nous a jamais dit, voilà, attention. C'est vrai que c'est une belle période, c'est vrai que c'est un beau jour, mais c'est tout à fait normal de vous sentir comme ça. À la limite, on a l'air d'être bizarre, d'être stressé, c'est pas normal. Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi je suis stressée? Ouais, alors tout ce que vous pouvez avoir comme réponse si vous posez cette question à votre entourage, ils vont vous dire c'est normal. On est tous passés par là et c'est tout à fait normal. C'est tout ce que vous auriez comme réponse. Mais vous savez, je vais ouvrir une parenthèse. C'est pour ça que c'est très important de parler, de discuter avec vos enfants, le futur marié, du mariage et surtout de comment se passe le mariage et comment est la vie maritale. Que c'est pas un truc idéal, que c'est un effort mutuel, que c'est un investissement mutuel. D'où l'idée pour laquelle j'ai écrit mon livre, quoi. C'est dans ce sens de préparer les gens et d'informer, donner des informations par rapport au futur mariage et les problèmes éventuels qui peuvent être rencontrés et comment on peut les gérer. Donc parce que ici, dans nos cultures, on parle pas. C'est très rare où on parle, c'est-à-dire la mère avec sa fille. Bon, ce qu'elle peut lui dire, c'est que le mariage, c'est du sacrifice. Il faut soutenir ton mari, il faut l'aider. Et puis le père, pour son fils, il faut il faut assumer, il faut prendre soin de tes enfants, de ta femme. Il faut être sérieux. Arrête de sortir à droite à gauche. C'est tout ce qu'il donne, mais il donne pas d'outils. Donc c'est ça la problématique des jeunes mariés. Ils sont hyper stressés. Déjà le mariage, les investissements, le changement d'état, la venue, parce que c'est pas évident de connaître d'un seul coup une nouvelle famille. La famille de l'autre, c'est une famille qu'on connaît pas, qui est pas forcément, elle a les mêmes repères que nous, qui a peut-être elle n'a pas les mêmes idées, je sais pas, mais c'est toujours un stress, surtout pour la jeune fille. Elle rentre dans une nouvelle famille. Et le mari aussi, parce qu'il doit gérer la relation avec le père de son épouse, de la mère. Donc c'est vraiment très délicat. طيب دكتور أمال، دائما سنبقى في إطار الاستعداد النفسي. يعني ماذا عن هذا الاستعداد؟ ما هي مقوماته؟ ما هي خصوصيات هذا الاستعداد النفسي؟ لا بالنسبة للرجل ولا المرأة. يعني خصوصا كنلقاو بعض الاعتقادات الخاطئة يعني التي يعني بين المزدوجتين تتعلق بهذيك الليلة. نعم خديجة، قبيلة سقسيتيني واحد السؤال ما جاوبتكش، اسمح لي. على المشاكل اللي تقدر تطرح نهار الدخلة. يعني نهار ديال الدخلة يقدروا يعني تصور هاد الازواج يعني عندهم واحد يعني راسهم عامر، يعني المشاكل ديال العرس، ديال الحفله، ديال شنو نشري، يمكن خداو الكريدي، يمكن داروا عرس في شي بلاد واحده اخرى. يعني الجانب المادي كيكون طاغي، يعني الجانب المادي، ولكن الجانب العائلي حتى هو. يعني عائله جديده، هذيك العائله شنو طلبات، الاخرى شنو طلبات، لا هادو ديال هاد العائله ما هذه. وما نساوش المغاربيين اللي عايشين برا، اللي عايشين في اوروبا، في اوروبا حتى هما عاود تما عندهم صعب، حيت تما هما في واحد البلد اللي ماشي كتسهل بحال هاد الحوايج. خاصهم ها النكافه، ها ما شنو، يعني عندنا واحد التقاليد اللي هي باينه. واكثريه العائلات ما كيبغيوش يعني يتخلوا على التقاليد. كيقول لك لا، حنا التقاليد ديالنا خصنا نتزوجوا هكذا ونتبعوا هكذا، وهذا الشيء اللي كاين. يعني كيكون زعما داك الشيء فريمون يعني مقنن، يعني كاين مجموعه من الشروط. كيجيب ها حنا كمل العرس، ها صافي مشاو للدار ديالهم. بعض المرات حنا يعني كاين بعض المرات كيسافروا، بعض المرات كيفاش يكون هذا الاستعداد النفسي؟ هذا سؤال الموالي. الاستعداد النفسي كاين بزاف د الناس الازواج كيجيو بعدا يعني لما لقاوش الاجوبه عند الامهات والاباء ديالهم ولا خالتاتهم ولا عمامهم، حيت راه تصور عندهم اكثريه عندهم 19 20 عام 25، يعني مازال صغار. لما لقاوش الاجوبه كيمشيو عند الاخصائيين. انا بشحال من واحد من الازواج قبل ما كيتزوجوا، يعني 15 يوم 20 يوم استشارات كيجيو عندهم، عرفتي كيجيو عندهم واحد الليسته الاسئله. كيجلس الراجل والمراه ديالو كيقول لي فوالا حنا عندنا اسئله الله يخليك، حيت حنا سمعنا اجوبه هنا وهنا وهنا، حنا تلفنا ما بقيناش عارفين، حنا بغينا. وهذا الشيء بديت كنشوفوا هذه واحد 3 سنين و4 سنين، ما كانش قبل ما كانش، ولكن بزاف الناس الحمد لله العقليه عند المغاربيين تطورت بزاف. يعني ولاو يعني كي il prévient le problème، يعني
كيحضروا له يعني قبل ما يوقع شي مشكل هما كيحضروا يعني كيشوفوا شنو هي هذا كيشوفوا على المدى البعيد. نعم. دونك كيجي الاسئله كلشي من الاول للاخر، كيفاش نهار الدخله، كيفاش هذا، شنو المشكل في هذا، كيفاش ندير، شنو هادي حنا بغينا نبدا. وكلهم بجوجهم كيقولوا لي ومازال صغار كلهم كيقولوا لي حنا بغينا نبداو الحياه الزوجيه ديالنا يعني على يعني صحيحه، حنا ما بغيناش على اسس صحاح، حنا ما بغيناش نبداو بالمشاكل حيت افكتيفمون بزاف د المشاكل تقدر تطرح ديك النهار ديال النهار ديال الدخله، ومنها كيتاثر الحياه الزوجيه كلها، تقدر تاثر حتى ب 90%. مثلا بحال دابا تصور حنا دابا كنعرفوا في العادات ديالنا البنت المراه خصها تكون بنت. تصور يعني ها هو دخل بها ما كانش هناك واحد لا بروف، يعني ما كانش نقطه ديال الدم ولا ما كانش هذا، كيصدق هي واخا بنت كيصدق مشكل ديك النهار ديال الزواج. انا شحال من واحد جا عندي النهار ديال الزواج جايب بالمراه ديالو كيقول لي لا انا راه يمكن ماشي بنت يمكن مراه، يعني هي بعدا كيفاش كتحس براسها هاد السيده، يعني هي بنت ووقعت في هذا المشكل كتحس براسها بحال هاد السيد ما كيبغيهاش ما كيحترمهاش ما تيقهاش، اهانه يعني اهانه يعني كيبقى فيها الحال، كتجي كتبكي هي مازال دايره الحنه في يدها ومازال لابسه البيض وكتبكي، يعني كتاثر النهار الاول بعدا كتاثر بهذا المشكل. هذا مشكل بين البدايه تكون غير بدايه صعيبه حيت الناس ما عارفينش. وهذا واحد النقطه اللي انا يعني بغيت نقولها اليوم، خاص المستمعين الكرام يعرفوا بان على الاقل 20% ديال البنات اللي هما بنات يعني ما عندهمش البكاره كيتولدوا بلا بكاره، يعني خاص الواحد يحضي راسو، ما خاص سي سيانتيفيك، ما خاص الواحد يظلم ما خاصش الواحد يظلم ديك الزوجه اللي تزوجها واللي اختارها ويقول لا راه يمكن كذبات عليا ولا شي حاجه. نعم. يعني حرام، يعني خاص الواحد فين كيدخل بالنيه ديالو في هذا الزواج واختار هذيك السيده ولا هي اختارت ديك السيد، خاصهم يبداو الحياه ديالهم يعني على واحد الاسس يعني صحيحه، واكثر الواحد كل واحد يثق في الاخر، ما يكونش هناك شك، حيت لا كان الشك من الاول وشنو بديتي انت مازال ما درتي والو، اذا المؤسسه ديال الزواج او المسألة ديال الزواج. نعم. Alors juste pour résumer ce que vous avez dit, juste en termes de statistiques, vous avez dit que 20% des filles peuvent naître, à peu près 20% des filles naissent sans hymen, voilà. Alors ça je l'ai pas dit en arabe, plus il y a des hymens complaisants. Ça veut dire quoi? C'est des hymens qui se dilatent. C'est-à-dire que l'hymen, la fille, elle est vierge, mais il n'y a pas de sang parce qu'effectivement il y a cette dilatation. Donc la fille, il n'y a pas de problème quoi pour le mari, mais concrètement, physiquement, il n'y a pas de preuve quoi. Donc il faut faire vraiment très attention et ne pas tomber dans un cercle vicieux où on peut rendre coupable quelqu'un qui n'est pas coupable du tout. Alors si on peut, avant peut-être d'arriver au flash de 15h30, comme ça après la demi-heure on développe tranquillement tout ce qui est nuit de noces. Est-ce qu'on peut revenir à ces fameux cadeaux qu'on attend du mari? Bon, heureusement, toutes les filles maghrébines ne sont pas comme ça, toutes les familles ne sont pas comme ça, mais là on pointe du doigt, juste pour ne pas faire peur aux auditeurs maghrébins qui sont dans d'autres pays, qui se disent voilà. Alors c'est vrai que c'est un rituel, c'est vrai que ça fait partie de la culture, mais parfois on en demande beaucoup trop. Normalement, est-ce que vous pouvez nous répondre à cette question? Qu'est-ce qu'il faut pour se marier? Alors, qu'est-ce qu'il faut pour se marier? Il faut être convaincu par l'autre personne. Tout simplement. C'est-à-dire que pour moi, je vais du principe qu'aucun être humain n'a un prix. C'est-à-dire qu'on n'achète pas une personne. On n'achète pas un homme, on n'achète pas une femme. C'est-à-dire que si une personne a choisi son partenaire ou sa partenaire, il faudrait qu'ils se mettent d'accord de leurs possibilités financières, de comment ils peuvent gérer la chose à deux, de comment ils peuvent arranger les choses à deux. Mais parfois les parents interviennent aussi. Oui, les parents interviennent. Les parents, il faudrait qu'ils soient aussi conscients que ce sont deux jeunes qui démarrent une vie. Alors s'ils démarrent, c'est comme une table avec quatre piliers. Hein, si un pilier il est pas solide, donc les finances ne sont pas solides, ce couple va souffrir toute sa vie. Il va souffrir toute sa vie. Donc, il faut un minimum. Moi, je ne dis pas qu'il ne faut pas un minimum. C'est-à-dire qu'il faut savoir aussi que l'être humain, si il se donne pas de la valeur, l'autre ne lui donne pas de la valeur. C'est-à-dire qu'on peut tomber dans l'extrême. C'est-à-dire une femme, j'ai entendu, bon, j'ai pas reçu
dans mon cabinet, mais j'ai entendu autour de moi des femmes qui par exemple, elles n'exigent rien du mari. Hein, elle va tout droit, ou bien carrément, elle achète. Elle achète les tissus, elle achète les trucs, elle achète la bague, elle lui donne tout et lui dit viens demander ma main. Comment vous voulez démarrer une relation de couple comme ça? C'est pas possible. C'est-à-dire que si elle a pas donné une valeur à elle-même, pas une valeur, mais juste qu'elle lui laisse le temps, qu'elle lui laisse la possibilité de s'investir dans cette relation. Si elle le fait pas, la donne elle est pas bonne. Voilà, donc il faut un juste milieu à ce niveau-là. إذن أكيد سنواصل باقي المحاور مستمعين في يومية مغاربية وفيما يتعلق بحفل الزواج أو مراسيم حفل الزواج في المجتمع المغربي والمغاربي بعد موجز لأهم الأنباء فخليكم معنا. الثالثة والدقيقة 36 بإذاعة ميديا عدنا لكم على الهواء مباشرة في ضيافة يومية مغاربية مع ياسمين والدكتورة أمل شباش في موضوع حفل أو مراسيم الزواج في المجتمع المغربي على الأصح. دكتورة أمل، بخصوص شهر العسل هو أيضا يدخل ضمن المراسيم ديال حفل الزواج. نعم. إذا هل هو ضمن تقاليدنا يعني في المجتمع المغربي أو المغاربي؟ هو احنا كنعرفوا كلنا بأن التقاليد ديالنا ما فيهاش شهر العسل. يعني احنا التقاليد ديالنا الزوجة فين كتزوج كتمشي للدار ديال الزوج ديالها. هذا هو التقاليد ديالنا. لا، ولكن واحدة اخرى اللي مهمه، علاش حنا خديناها من عند اوروبيا، من التقاليد الاوروبيه. نعم. هي فيها واحد الحاجه مزيانه. شنو هي؟ عندها ايجابيات ديالها. غير الواحد عاود ما خاصوش ياخذ الكريدي باش يسافر. يعني راه دابا حنا كنشوفوا بزاف الناس باش كيسافروا باش كذا كياخذ كريدي باش يمشي. يعني خاص الواحد يمشي على قد داكشي اللي قد عليه المستوى ديالو المادي يتعاونوا بجوج. ولا هو لا كاين حيت كاين بزاف ديال الازواج يقول لك لا انا اللي خاصني نقوم بهذا الشيء، ما كاين مشكل، خاص هذيك اتفاقيه بيناتهم. شنو يقدر يحمل الجانب يعني الايجابي؟ لا الجانب الايجابي شنو هو؟ هي هذوك الناس يعني ديك الازواج غيكونوا بوحدهم، غيبداو حياتهم يعني في واحد بدون تدخل العائلات، بدون تدخل العائلات. غيكونوا في واحد المنطقه اللي بعيده من المنطقه ديال فين ساكنين. يعني يقدروا يكونوا مشيو اما في البلاد ديالهم فين هما، اما برا البلاد. ما كاين حتى مشكل. يعني الراحه النفسيه على الجانب النفسي. حنا دائما فين كنبعدوا يعني من البلاصه اللي كنعيشوا فيها راه كنبعدوا من المشاكل. حنا كنشوفوا غير في العطله الواحد فين كيمشي عطله كيمشي بعيد كينسى المشاكل، كينسى الهموم وكيوليو يعني راس في الراس. واخا انا كنشوف عاود بعض المرات كنسمع بحال من عند لي باسيون ديالي بعض المرات كاين حتى الامهات ولا الاخ ولا الاخت كيمشيو مع الازواج في هذاك شهر العسل. نعم. يعني مشكله ما بقاش يعني بعض المرات بصح والله بعض المرات حتى بحال دابا الرجل المطلق عنده ولده صغير ولا بنته صغيره كيديها معاه. يعني تزوج المره الثانيه ولا مات له المراه ولا تزوج المره الثانيه كيدي مع الاطفال ديالو. يعني هذا يعني انا يعني دان بوين دو في بسيكولوجيك يعني ما خاصش هذاك الوقيته ديال الزوجه ديالو وديال الزوج خصهم يكونوا تيت بيناتهم. يعني داروا واحد الحفله، اجتمعوا، تزوجوا، خاصهم يدوزوا واحد الوقيته بوحدهم، ماشي يبداو الحياه به فيه. يعني حيت لما سافروش النقطه اللي يعني نيجاتيف اللي ماشي يعني في صالح هذه القضيه هي فين كتدخل الزوجه للدار ديالها خاصها طيب، خاصها تجفف، خاصها دير، يعني كتصدق داخله ديريكت المشاكل. فهمتيني؟ يعني فين كيسافروا
راه كاين واحد الوقيته اللي كتعرف مع راجلها، كيتبادلوا، كيعيشوا حوايج اخرين، كيشوفوا يعني كيعطيو. تقدر تكون 3 ايام، تقدر تكون سيمانه، تقدر ضروري يكون شهر، تقدر تكون شهر. وكاين اللي كيدوز حياته كلها شهر عسل. وهذا اللي كنتمناو لكل المستمعين. نعم. يكون ايامهم كلها شهر عسل بالفعل. Alors justement par rapport à la fameuse nuit de noces, si on peut revenir dessus, elle est en général sacralisée par la littérature, par les films. C'est supposé être un moment inoubliable dans la vie d'un couple. Est-ce qu'au fond on mise beaucoup sur cette nuit de noces? Yasmine, c'est ça le problème, c'est que l'idéalisation, quand on tombe dans l'idéalisation, c'est foutu d'avance. C'est-à-dire déjà, une petite fille de 5 ans, 6 ans, elle s'habille en robe de mariée, elle dit je suis une petite princesse, j'attends le prince charmant, et c'est le mariage, c'est quand je vais me marier que ce prince charmant entre guillemets va me sauver, il va me protéger, ça va être super, ça va être. Et donc les films, plein de films d'enfants sans citer certains, ils mettent le point sur ça. Donc se marier et eurent beaucoup d'enfants. Et tous les films, exactement, tous les films avec tous les problèmes qui peuvent se passer, à la fin, ils se marient, on met un grand cœur sur l'écran et que ça y est, c'est la réalisation de tous les désirs. ولكن يعاد بداية واحدة أخرى. يعني الناس ولكن دابا حنا كنهضروا على بحال على لي جون، على هذا لي جون المراهقين ديال 15 16 17، يعني كيكونوا عندهم واحد الافكار اللي سي با سا. يعني خاص الواحد يوعيهم ويقول بان يعني سنه الحياه هي احلام ورديه كتكون، ولكن زواج سنه الحياه. ولكن يعني حاجه مزيانه الواحد يدير حتى هو العائله ديالو مع الزوج اللي اختار وداك الشيء. ولكن راه ماشي كاين غير كل شيء زوين، راه كاين مشاكل حتى هي، والمشاكل راه هي طرف من الحياه، ما خاصش الواحد يهرب منها. راه ماشي ما يمكنش ما يكونش المشاكل، راه ما كانوش المشاكل راه مشكل. اذا خصنا نلقيو الضوء على هذه المشاكل ونحلوها. Donc pour revenir à Yasmine par rapport à ta question, donc cette idéalisation de la nuit de noces, c'est la réalisation du rêve de la petite princesse, de la petite fille. Et puis l'homme aussi, dans toute sa beauté et sa virilité, il est ici, il prend la place à côté de cette princesse. Donc c'est vraiment une idéalisation un peu extrême. Donc il faut vraiment remettre les pieds sur terre et dire ok, c'est très beau, c'est un passage. C'est un passage. C'est comme passage de l'enfance à l'adolescence, adolescence à l'âge adulte, du célibat au mariage. Hein, c'est un passage de la vie de tout un chacun, donc il faut lui donner sa valeur, mais pas plus que sa valeur. Parce que c'est cette idéalisation qui va créer un problème et qui va peut-être surdimensionner un problème qui peut se passer pendant cette nuit de noces, parce qu'on se dit c'est venu gâcher mon rêve, c'est venu perturber. Exactement, c'est une fête, c'est une très belle fête, c'est un très bel événement. C'est ce que quand deux personnes se choisissent et s'aiment, c'est extraordinaire comme réalisation. Ça je le souhaite de tout cœur pour tout le monde, quoi, parce que c'est la concrétisation et de l'union de deux êtres qui se sont choisis consciemment. Alors je répète encore ça, parce que si le choix n'est pas conscient et on se marie juste pour se marier, c'est une grande erreur aussi, parce que ça on le trouve dans nos cultures aussi. Beaucoup de gens ils se disent je veux pas vieillir seule, non, on va dire que je suis seule donc je vais me marier, que ça soit homme ou femme. Non, je suis pas sérieux, il faut que je construise maintenant, ça y est. Non, on choisit quelqu'un parce que c'est avec cette personne qu'on a décidé de construire, d'évoluer et effectivement de mourir, quoi, de finir nos vies. Parfait. طيب إذن ربما سندخل لموضوع شائك نوعا ما ومهم جدا. شائك ربما ومهم أكيد تنبني عليه يعني الحياة الأسرية. دكتورة أمل، يعني برأيك يعني ما هي الآثار أو المشاكل بين مزدوجتين الجنسية التي يمكن أن تحدث أو تترتب عن توتر وقلق شهر من الاستعدادات، ربما ذاك اللقاء الحميمي؟ نعم، كاين بزاف، ما تقدرش تصور خديجة شحال ديال المشاكل كتوقع في ديك الليلة. علاش؟ حيت بحال اللي قلنا قبيله الناس بعدا ديجا معصبين مقلقين، وحتى لما كانوش معصبين ومقلقين راه ديك غير الخلعه ديال البنت وديال الراجل. حيت علاش؟ حيت كاين واحد المسؤوليه كبيره على الراجل، حيت خصو ديك النهار كيخصو يوري الرجوله ديالو، خصو يوري شحال من حاجه،
والبنت كتكون مخلوعه حتى هي خايفه من ديك العلاقه، خايفه من ديك الليله اللي يكون تحول من حاله لحاله. ولكن كاين واحد الحاله جديده. حنا قلنا قبيله، قلنا بان فين كيكون واحد الحاله جديده كتدخل على الحياه ديال الواحد، راه لابد ما يكون هناك ستريس، لابد ما يكون هناك واحد الخلعه، واحد التوتر، ضغط، ربما ضغط حتى ديال العائله ديال العروس. هذاك الليله مهمه جدا. علاش؟ حيت لو وقع مشكل ديك النهار، ديك الليله لو وقعت مشكل تقدر تاثر. بحال عطيت قبيله واحد المثل كيقدر ياثر على الحياه الزوجيه كلها، يقدر كاع الحياه الزوجيه تحبس في ديك الليله. شحال من واحد كنسمعو كيطلق في السيمانه الاولى، في الشهر الاول، ولا كيقول لك لا انا ما قدرتش ننسى ديك المشكل اللي وقع في ديك الليله. انا ما قدرتش نعيش مع هذه السيده ولا هذا السيد. دونك المشاكل اللي كتوقع تقدر تكون من جوج جوايه، من جهه السيدات يعني البنات، ولا من الازواج. من جهه السيدات بعض المرات كان يقدر بحال الراجل ما قدرش يدخل بالمراه ديالو. حنا كنقولوا في التقاليد ديالنا مثقفه، كيقول لك راه مثقفه ما قدرش ندخل بها. علاش؟ كتكون هي مخلوعه، كيكون هناك واحد لا كونتراكسيون، يعني تعصب ديال العضلات ديالها اللي ما كتخليش الراجل يدخل بها. دونك انا كنشوف بزاف الناس، يعني بزاف البنات تظلموا، يعني وهذا يعني واحد الموضوع اللي كيأثر فيا بزاف، حيت كنشوفهم بزاف. يعني كل نهار نقدر نشوف حتى 5 6 في النهار. يعني كاين ازواج اللي كيتفاهموا، ولكن كاين الازواج اللي ما كيتفاهموش، اللي كيقول لك لا وماشي عادي وهذا غير الفشوش، راه مثقفه، راه يمكن سحروا ليها، راه داروا ليها، راه يمكن هي فيها شي مشكل، ولا يمكن هي ما قالتليش كل شيء، يمكن هي عندها الفكر ديالها مع شي راجل واحد اخر. يعني كيولي بنادم كيولي كيقول شي افكار اللي ما كايناش. نعم، هي فيها مرض. هذا مشكل جنسي اللي كيتسمى تشنج المهبل، الفاجينيزم، اللي كيداوى. يعني ماشي الواحد ما خاصوش يظلم هذيك الزوجه ديالو ديك النهار بالضبط، حيت كيقدروا يعاودوا من بعد. كيحاول، راه بعض المرات ماشي هذيك الليله كيحاول. كيف يعالج التشنج المهبلي؟ لا كيتعالج. كاين هناك واحد الجلسات كدار وكيتعالج يعني 200%. انا ما كنقولش حتى 100%. انا كنشوف بزاف بحال دابا كنقدر نتفكر شي ناس جاوا بحال دابا من الحسيمه، من مراكش، من هذا اللي وقعوا في هذا المشكل واللي ظلموا الزوجات ديالهم. يعني حرام. يعني هذاك مشكل جنسي اللي يقدر يوقع لاي واحد في العالم، اللي عنده بنت ولا اللي عنده اخته ولا اللي عنده هذا يقدر يوقع، حيت هذاك المشكل جاي من واحد التربيه شويه متعصبه. بحال دابا حنا كنسمعوا ملي كنكونوا صغار كلشي المغاربيين كلهم صار يعني كيكون واحد النوع من التربيه، يعني الانسان محافظ كيكون بهذا. نعم، المغاربيات فين ما كانوا في العالم كله كيسمعوا الناري اللي تدخلها صعيبه، ناري صعيب، ناري راه بحال ديك الشيء راه ما كاينش. يعني ديك البنت الصغيره كتكبر بهذاك الخوف. داك الخوف كيقدر يتجلى عليه فين ما كتكونش فاهمه وعارفه وشحال واخا كان يقدر يتجلى عليه هذا المشكل هذا اللي هو التشنج المهبل، اللي بالفرنساويه كنسميوه لو فاجينيزم. واي واحد يقدر يدخل الانترنت ولا يشري الكتوبه ولا يسقسي ولا هذا. يعني هذا مشكل جنسي اللي كاين في العالم كله، والرجال ما كيتقبلوش، ما كيستوعبوش. ماشي كلهم. كاين شي رجال اللي كيتفاهموا. انا بزاف عاود كنحيي بزاف ديال المغاربيين اللي كيتفاهموا وكيوقفوا حدا السيدات ديالهم وكيجيو حتى لعندها. ولكن كاين شي واحد اخرين اللي ما كيتفاهموا والو. اللي انا بديك النهار واحد قال لمراته، قال لها جمع حوايجك وسير عند باك هما كيداويوك. يعني ماشي هذا واحد الكومبورتمون، واحد السلوك اللي كديروا مع ديك الزوجه اللي اختاريتيها. كان عندها مشكل وقف معاها بحال هي غتوقف معاك، حيت راه كاين المشاكل. حنا غنهضروا على المشاكل ديال الازواج، بحال يقدر يكون المشكل ديالك ولا ديالها. الواحد اتفقوا باش يجتمعوا، خاص واحد يوقف مع الاخر، واكثريه يبقى المشكل بيناتهم. حيت هذا عاود مشكل واحد اخر عندنا في المجتمعات ديالنا. حنا عندنا الهضره، يعني كلشي كيبدا يهضر. خصوش يخرج على نطاق ديال الزوج والزوجه. هذا مشاكل ديال الازواج ديالهم بجوجهم. راه دابا ولاو خصو يتعالج بسريه، يتعالج بيناتهم. مع الطبيب الاختصاصي ديالهم، ولا يمشيو يستشروا مع الطبيب اللي بغاو، ولكن يحاولوا يلقاو الحل بجوجهم. حيت دابا هما في نفس السفينه. راه كنت قلتها واحد النهار، راهما في نفس السفينه. ديك السفينه اما غديهم لواحد البلاصه زوينه، اما يغرقوا بجوج. راه ماشي خاص الواحد يقول لك لا الغلطه ديالك لا الغلطه ديالك. حنا ما بقيناش في الغلط دابا حنا بدينا في واحد الحياه ديال جوج الناس اللي خاصهم يتعاونوا باش يوصلوا لواحد البلاصه اللي بر الامان، اللي باغينها بجوج، اللي متفقين عليها بجوج. تماما. دونك هذا واحد المشكل اللي
اللي كبير بزاف اللي عندنا بزاف في المجتمعات ديالنا. خاص كنعاود مره ثانيه الله يخليكم، لا كان مشكل بحال هكذا سقسي الاطباء الطبيب ديالكم، قلبوا حاولوا تلقاو راه كاين الدواء كاين. هذا من جهه. الوغ المشكل اخر بحال دابا عاود للسيدات، نخليو حنا نبقاو في السيدات. بحال دابا الراجل بحال دابا زرب على الزوجه ديالو، زرب عليها، هي البنت مثلا صغيره هو زرب عليها، يعني ما وجدهاش، ما عطاهاش الوقت ديالها. خاص يكون هناك استعداد قبلي، خاص يكون هناك بعدا، خاص يكون هناك هي ترتاح له نفسيا، ترتاح له من القلب ديالها، ترتاح له يعني يعرف كيفاش يهضر معاها، يتكلم معاها، كيفاش يريحها. Des fois, ça peut être brutal comme ça. Ouais, mais parce qu'il y a le désir sexuel derrière. Donc, parfois, c'est agressif. Parfois, c'est très violent. Parfois, c'est agressif. Pour lui, il n'a rien fait de mal. Mais la fille, elle est complètement choquée, quoi. Parce qu'elle s'attend pas à ça. Parce que ما تنساوش que هي شافت الأفلام الرومانسية. Donc, هي في كتلقى راسها مع الزوج ديالها كتقول راه أنا يمكن بحال الفيلم. كتصدق ماشي فيلم، كتصدم بداك ان كوشمار. دونك هي شنو كيوقع لها بحال ان شوك، صدمه بحال الصدمه. نعم، سمع عندها صدمه اللي كتقدر تاثر عليها من بعد في الحياه الزوجيه ديالها، كتولي تهرب. نعم. دابا هذاك السيد دابا هو بغى يزرب النهار الاول، ولكن المشكل راه حياته الزوجيه كلها مشات، حيت هي غتولي تهرب منه. هو ما غيفهمش، غيقول مالها. هي دابا هي خافت، تخلعات، دونك ما بداش معاها بشويه، دونك تخلعات صافي. دونك خاص شحال من حاجه خصنا نعاودوا من الاول باش نحيدوا لها ديك الخلعه الاولانيه. باش كتنصحنا في هذه النقطه بالذات يعني الواحد بحال دابا كمل العرس مع 6 الصباح، ارتاحوا نعسوا، فهمتيني؟ هو بصح الواحد عيان يرتاح، غدا الصباح ما كاين حتى مشكل، نهار ثاني، نهار ثالث، نهار رابع، ونتكلم مع هاد الزوجه ديالي ونتكلم لها على نفسي، ونتكلم عليها هي، ونشوف شنو الحوايج كتبغي وشنو كنبغي انا، ونمشي معاها بشويه. حنا مالنا على الزربه، راهما عاد بداو. نعم. خاص يبداو بشويه. هذا هو النصيحه اللي نعطي في هاد النقطه هذه. دونك يعني المشاكل كثيره، نقدروا نهضروا دابا على واحد 2 مشاكل عند الازواج. المشكل الاول السيد، ها هو دابا حنا على قلت لك خاصهم يرتاحوا، الزوج ها هو الشراء، خلص المشاكل، كيفاش يهضر مع الاب ديالو، الام ديال الزوجه ديالو. المهم خصك تصور كيفاش هو المخ ديالو غيتفرقع. كملوا عاود مع 7 الصباح ولا 8 الصباح ولا ما عرفت فوقاش كملوا، خاصو يدخل بها. كي غيدير هو ديجا الهرمونات ديال الستريس، راه كاين نعاود سيانتيفيكمون، كاين الهرمونات ديال الستريس اللي ما كيخليوش الراجل يعني يكون يعني في القمه ديال الصحه ديالو، ما يخليوهش يعني ما غيقدرش يدخل بالسيده ديالو، لا جسديا ولا ذهنيا. ربما لا جسديا scientifiquement c'est pas possible, il y a des hormones de stress qui ne laissent pas l'homme avoir une bonne érection quoi. Et donc alors لا كان عنده ديك الساعه عطب، وها هو المشكل بدا. حيت شنو وقع دابا في راسو، غيقول هو دابا كل مره غنقرب للزوجه ديالي غيكون العطب. هي مشات له دابا واحد 6 شهور ولا 7 شهور ديال الخلعه، حيت كل مره غيجي يقرب غيقول مع راسو ça va pas marcher. Donc c'est ça le problème. Donc ها انت شوف ليله وحده في ساعه وحده بعض المرات كيقدر شحال من مشاكل تقدر ترتب عليها. Oui. Alors justement, quand il y a ces problèmes, est-ce que quand il y a ces cas de figure, tous ceux que vous avez cités, problème d'érection, vaginisme, enfin ces choses-là, est-ce qu'il faut du temps pour les traiter? Ou bien est-ce que finalement envoyer un spécialiste, parce qu'il faut être conscient qu'il soit important de rencontrer un spécialiste, en quelques séances ça peut s'arranger. Est-ce qu'il faut absolument l'intervention d'un spécialiste? Ça dépend. Pas forcément, mais il faut savoir que plus le problème dure, plus ça serait dur de le traiter. C'est-à-dire plus les gens y tardent à venir, plus le problème s'agrandit, plus il y aura des répercussions sur la relation de couple, parce que lui, il va lui en vouloir. Elle va lui en vouloir, parce que lui, il va lui dire, moi, j'ai jamais eu ce problème. Je l'ai eu qu'avec toi. Alors, comment tu vas réagir? Comment elle peut réagir, la femme? Parce qu'elle vient de se marier, cette jeune fille.
Il faut vraiment imaginer tout le contexte. Alors la durée du traitement, il n'y a pas une durée précise. C'est au cas, c'est-à-dire que chaque cas est unique et chaque cas, il y a un environnement. C'est pour ça que je répète ça, c'est très important, l'écoute mutuelle, le respect mutuel. Et surtout l'expression, c'est-à-dire quand quelque chose nous fait mal à la mariée ou au jeune marié, il faut qu'il l'exprime avec respect et avec gentillesse et sans agressivité, parce qu'on peut arriver même à des violences conjugales le jour du mariage, la nuit de noces. Et je trouve ça, c'est vraiment dommage pour ce jeune couple qui démarre une vie à deux. Une vie qui est supposée être idyllique, entre guillemets. Il commence par des problèmes, et là, on parle que du cas des mariés, on n'a pas parlé des familles. De la famille, de la belle famille, des traditions, des trucs. Parce que dans certaines familles qui, encore aujourd'hui, dans tous les pays du Maghreb, ils attendent une preuve de la virginité de la femme. Ouais. Il y a des gens qui attendent à l'extérieur la preuve. Comment vous pouvez imaginer ce couple qui est en train de consommer à l'intérieur? Comment vous pouvez imaginer l'état de leur esprit? C'est incroyable, c'est une tension énorme sur l'homme et sur la femme. Et alors, il est où? Elle est où la vie idyllique là-dedans? Il est où l'amour? Il est où le bonheur? Il est où le respect de l'autre?